borok konoi no tini sungno camera saknai hai tonglayo nadi ekdom hit ke himui pale de sab saknai okay Agartala thampu khola wasangmani bosala oi Agartala trenni khola munamani bosala Agartala thampu khola wasangmani bosala Agartala trenni khola munamani bosala borok konoi ke sini camera saknai nadi borok belai mosangjak basalai tongo munai laioi iko ke sini singer Alexa Matia yang ke naithok sini comedian Naithok sini background nadi thampui khola ni background iko musul marang ko iko joton tiarung laijak thampui khola no bago yase masala de